Inkosi yabanika isonka, avuleka amehlo. I pray, bathandekayo, ekuseni njena ubone kulungile into yoba uhlale kuye. Abanye bahleli kwezinye izinto, abanye njengoba sithetha nje bajikelezwa ziinyoka, abanye bahleli noqam, bahleli phezu konomadudwa, kodwa sicela ukuhlala kuye. Hlala nathi, hlala nathi, shanani kahasukele. Asinamali, sicela uhlale nathi. Sithandazela, kwenzekanga, sicela uzosuhlala ke. Hlala. Oh, Jesus. Mandifela apha, kuzovuka abantu abazohlala lapha. Ndiyavuma, ndiyaprofeta njengoba ndithetha nje, kuzovuka abantu abazohlala lapha. Kuzovusa abantu abazohlala. Uhlale mawami, uthandazile, kwenzekanga, uhlala, hlala. Oh, he is our dwelling place. Wakhala uPetro wasendulo, thoba mntanam, ndiyathandaza. Ithi iBhayibhile uYesu washiywa sisihlwele esasiyofuna isonka, ngoba sihamba nabantu abazofuna isonka. Wathi xa bemshiya wababuka, wasenduluka isihlwele sasimlandela, kwashiyeka abafundi. Wethula umbuzo mfundisi uJesu, wathi nihleleleni ke nina, beningabalandeli yini? Uthi Paul, uPetro weshalo migomo, sizoyaphi, sizoyaphi? Ndikuphikile kathathu, ewe, ndiyephi? I have a question to sendonile nebandla lindibonile ndimoshile ke, ndiyazazi nam, ndiyephi ke? Masabiya, ndiyephi ke? Yaphi? Ngoba into yokuqala xa yefika uPetro, baphelelwa indawo yokuya, kwasala indawo yokuhlala. Wasiyeka isonka, sabakhona abasesokeni basithole. OPetro badlule esonkeni, bathi le ndaba ingasonka. Uthi nangoba isosonka sodwa esiphindisa samazwi ahlala emlonyeni akho, ndingasuka ndiyephi? Andingasuka kuwe, ndiyakuva uyandulula ngoba ndiyephi? Ndiyavuma ndikuphikile, ndiyaphi? Ndiyavuma ndiye ndamsela utywala ndona, kodwa ndiyaphi? Ndivuma kwenzekile, kodwa ndiyaphi? Andisenandawo yoya, ndiphelele kuwe mna, andinamandla, kodwa ndawufelapha. Yake yalekwa indoda uJohabhi, yalekwa nguSolomoni, ithi ibhayibhile yabalekele etempileni. Izazi into yoba imele ukufa khokho lam, yabaleka yayobamba i-altar, mayingene etempileni, yabamba i-altar. Yebo, Solomon emnyango wathi ndihambele kuyo, yathi kulungile, andizuba sasuka, andizuba sasuka, ndifike kwindawo yokugqibela, ndibulale lapha, ndibethe lapha, ndibulale lapha, andizuba sasuka, ndonile, ngingene ehlazweni, angisuki, angisuki, ndibethe uyawashaqapha. Bayakubulala. Banawo abantu osibulala, prophet. Abasibulale lapha. Bagojela ubulala thina. Makasuku salia. Ethatha proselia. Elele mashutelia. Itabaita kadaria habe. Elaba basante banaya. Irina dokos. Epatunia. Afilipi. Ufuna abantu abazofela Nkosi. Unoyolo. Unoyolo. Umzi ofele Nkosi. Uthi Davide xa yekuba usumka-Uriya, uthi ndimele ukufa, ndiyazazi ndonile, ndingawele esandleni sam, ngalwele esandleni sam. Aba sicela ufela kuwe, sicela ufela kuwe, sicela uhlala kuwe, sicela ufela kuwe, sicela ufela, sicela ufela kuwe. Awu Baba, sicela ufela kuwe, asifele. We have an assurance that the enemy is chasing us to kill, to destroy. But it is fine. Uba sizofela. Can I pray? Ndingathandaza. Ndingathandaza. Mandifela apha. Uzophuma. Isendaweni right. Xa ndisuka kwento yakhe. Izoyaphi? Lalihlazo lenziwe ndiyimewe. Ke ndiyephi?